Ég heiti Ása Steinars og ég ferðaljósmyndari sem starfa við samfélagsmiðla. Hæ, ég heiti Íris Dögg Einarsdóttir. Ég sjálfstætt starfandi ljósmyndari. Ég heiti Hulda Margrét og ég ljósmyndari. En það sem að gera ljósmyndina svo ávanabindandi, það að sjá afraksturinn af ljósmyndunum þegar þú kemur heim eftir að hafa verið kannski í erfiðum aðstæðum að mynda út í náttúrunni, vakna snemma, verið út í kuldanum. Mér finnst skemmtilegast að mynda íþróttir og mér finnst skemmtilegast að mynda skemmtilega fjölskyldur, það sem opna sig fyrir myndavélina. Góð ljósmynd kemur, þá bara veistu, þá bara talar hún til þín og þú veist bara eins og með aðra list, bara þetta er bara einhver spegill sem að þú upplifir eitthvað og þú sérð eitthvað sem að talar til þín hverju sinni.